Impactantes sonidos de trompetas en el cielo se escucharon en diferentes partes del mundo. Los cristianos dicen que son señales de que Cristo viene pronto. Vamos a ver los siguientes videos. Se escucha como... Espero que en el video se esté escuchando esto porque no sé si está saliendo o no. Pero se escucha como trompeta, no sé ni idea. Qué raro. Yo nunca había escuchado así. Dios santo. A la madre. jumping this is thin.